Veiligheidsdienst Aruba y siman pasa nos a raporta cu señor Dolfi Richardson ta suspendi y si mi no ta era Veiligheidsdienst ta resorta bou di Minister di Algemene Zaken. Minister por elabora mas relaciona cu e suspension aki? No, mi no ta na altura di ningun suspension, no tin ningun suspension, pero mi no por elabora tampoco riba e caso. VDA ta resorta bou di mi ministerio. Sin embargo, nan tin tambe, nos tin tambe e e geheimhoudingsplicht, e secrecia, cu si tin algo mes no ta un cos bo por comenta den publico di dje. E eigenlijk mes cos ta conta pa e otro pregunta cu bo tabata tin di dip y DOW, di di personal di dip y DOW cu lo ta bao investigacion of geschorst. Un minister no por papia di casonan individual, bo no por haci esey. E no ta etica, pero tambe e ta bay contra tur regla y principio. Mi ta kere ku den e kaso ei di dep ku dewe manera ku bo a puntra awor ei, nos tin ku laga si ta investigashon bai su kurso, si tin kaso den korte eseinan bai su kurso, pero komo gobièrnu nos no por duna informashon riba eseinan. E ta alarmante si, Minister Presidente, ku bo tin tres ambtenar aktualmente ku pechi hasta halto tòg den ambtenarij ku ta wòrdu suspendí pa investigashonnan ku probablemente tin un ámbito òf un presunto korupshon, bo a pone asina, òf malversashon. Mi ta kere ta alarmante ora bo tin ministernan mes ta wòrdu investigá pa esei. Pero ya, si bo ministernan mes ta asina korupto, ta kiko ta keda di bo? Ta ki ehèmpel bo ta duna otronan pa hasi? Pero no, mi no ke duna na ningun, mi no por duna tampoko ningun ni informashon ni detaye, ni den kaso di dip, ni den kaso di DOW i ni den kaso di VD.